warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil qadiril alim, an-naziril halimil jawadil karim, ar-rabbir rahim, munazziliz zikril hakim, wal qur'anil azim, alal mab'uthi bid dinil qawim, was siratil mustaqim. Wassalatu wassalamu ala khatimir risalah wal hadi minad dalalah, al musyarrafil mursali bi asyrafil kutubi ilal ajami wal arabi, Muhammadin nabiyil ummi, an nabiyil amin, wa ala alihi hudatil muhtadin, wa ashabihil muntakhabin, wa sallama tasliman katsira. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Dihormati guru kito yang telah membina kito di masjid yang sangat sederhana ini, kemudian jajaran alim ulama, imam khatib, bila dan maulana, pengurus masjid beserta jajaran kepengurusan, ibu bapak, teman saudara yang hadir pado malam kini, walaupun kehadiran kito ndak bagitu bara, tapi nan acara kito tetap kito laksanakan. Kan ndak bara awak hadir kini ko doh, nak? Kan itu. Nan acara tetap kito laksanakan. Puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada malam ini, berkat nikmat dan rahmat Allah nan dibarikan kapado kito, sahinggo kito lah dapek bakumpua sasuai dengan janji nan dibuek, padang nan diukua di malam kini, mamperingati Isra dan Mi'raj, sekaligus Ramadan sudah diambang pintu. Jadi, nikmat Allah nan wajib kita syukuri, masih dapek jo dek awak bakumpua datang di majelis yang mulia. Sebab tahun besuak itu alun tantu mamperingati Isra Mi'raj ka basuo jo kito. Kan iyo ndak? Jangankan tahun besuak, sampai ka rumah jo beko, alun bisa kito jamin iduik kito ko lai sampai besuak. Kan iyo ndak? Jadi, sapanjang nikmat Allah ko nan dibarikan, di siko wajib di kito bersyukur. Bersyukur kito kapado Allah, disampaikan kapado Allah dengan perbuatan. Kemudian pun sadang kito bamanuang, tetap juo dipanggia Allah tu. Ya Fattahu, ya Hasib, ya Kafi, ya Wakil. Ya Fattahu, ya Hasib, ya Kafi, ya Wakil. Ya Fattahu, ya Hasib, ya Kafi, ya Wakil. Tetap kito panggia Allah tu tadi. Sebab hati awak ko, nan ka dikananyo sia nan dakek jo inyo. Kalau dakek hati ko jo Allah, mako Allah tu lah nan takana di dalam sumbayang. Tapi kok mandakek hati ko ka dunia, itu urang nan manuhankan alam ko dalam sumbayang. Jadi, ati ko sia nan dakek jo inyo, itulah nan disambahnyo. Jadi, awak supayo manyambah Allah, dakekan hati awak ko jo Allah. Caronyo baa? Banyak kito manyabuik Allah. "Man ahabba syai'an aksara min zikrihi." Barang siapa cinta kepada sesuatu, sering ia menyebutnya. Mangecekkan cinto kapado Allah, manyabuik Allah jo ndak ado, itu ndak cinta. Caliak urang rindu ka anak e, duduak di siko carito e anak e ja. Duduak di situ anak jo nan disabuik, itu tando rindu. Baitu juo ka Allah. Jadi, dengan acoknyo muluik manyabuik Allah, hati ingek kapado Allah, mako itulah yang ditunduakkan dek hati dalam sumbayang. Jadi, barapun kito mangaji caro khusyuk, kalau hati tu ndak dakek dengan apo nan kito adokan, ndak ka namo khusyuk dek ibu bapak. Sahinggo orang tasawuf pun mangatakan, "Hasbi Rabbi Jallallah, ma fi qalbi ghairullah, Nur Muhammad, sallallah, la ilaha illallah." Itu, "Ma fi qalbi ghairullah." Ndak ado di dalam hatiku salain Allah. Sebab apa? Mulo-mulo Allah mangatokan, "Wa nafakhtu fihi min ruhi." Aku tiupkan dariku rohku. Yang manyambua di ujuang jantuang itu dulu yang mangatokan, "Allah, Allah, Allah, Allah." Setelah nyawa lah ado di tubuah, kito ko alun sempurna lai. Allah, Allah, Allah. Itu nan diisi dengan Allah. Insya Allah, kito khusyuk. Kemudian, salawat dan salam kapado Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perbanyak kito bersalawat kapado Nabi. Sewakatu Nabi pai pulang Mi'raj, Nabi basobok malaikat batangan 1000. "Sia angkau?" "Ambo malaikat." "Kapandaian angkau apo?" "Ambo pandai saluruahnyo," kecek malaikat ko. Sampai-sampai maetong titiak ujan. Mulai dari Nabi Adam sampai dunia kiamat, tahu malaikat ko bara banyak titiak ujan. Tapi nan indak tahu ambo cieknyo Muhammad. Ah, tu, bara gadang salawat umatmu kepadamu, ah, itu yo ndak tahu ambo tu. Basalawaik awak ka Nabi, bara gadang pahalonyo, ah, ko itu yo ambo ndak tahu. Cubolah bayangkan, ibu-ibu. Jadi, wajar Nabi ko mangecek, "Salawat umatku kepadaku bagaikan kulit dengan dagingku." Baa bantuak dakek dagiang jo kulik, baitu salawatku ka Nabi. Diniatkan tidak diniatkan, hambatannya ndak ado, langsung tu nan salawat. Tu mangko awak satakana Nabi salawat. Rindu ka Nabi tu bisa lo disampaikan ka lain. Bisa. Khabbiri, khabbiri, khabbiri. Ya Nusai, Nusai, Rindu awak ka Nabi, sampaikan ka alam, sampaikan ka angin, baa supayo karinduan awak tu sampai ka Rasulullah. Jadi, banyak-banyak awak salawat. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Iyolah ibu bapak sekalian, kini kito memperingati Isra dan Mi'raj. Isra itu bajalan, Mi'raj itu naiak. Kesimpulannyo apo? Isra hablum minan nas, Mi'raj hablum minallah. Jadi, paelok hubungan kito dengan manusia, rancakkan hubungan dengan Allah. Alhamdulillah, lah salamaik. Itu sadonyo tu nyo, isi Isra Mi'raj. Hanyo kito awai, bahubuang kito dengan manusia, banyak caronyo. Saling hormat menghormati, sopan santun. Ado bahasonyo kato mandata, kato mandaki, kato maleriang, kato manurun. Itu perhubungan dengan manusia. Sainggo kecek Nabi, "La yadkhulul jannata man qati'a, yakni qati'ur rahim." Indak buliah masuak ka dalam sarugo urang yang saling memutuskan, yaitunya memutuskan hubungan silaturahmi. Ibadahnyo kuaik, puaso sunat Senin Kamis, tahajud satiok malam, sumbayang duha satiok pagi, tapi dengan dunsanak ndak basapuan, taundur masuak ka dalam sarugo. Abih ibadahnyo ndak, nan ibadah tetap, tapi saraik pambao ibadah tu bana nan tingga. Samo ibaraik urang kini ingin baoto pai ka Dharmasraya, contoh. Wali nagari lah tibo. Bapak RW, Bapak RT lah datang. Alim ulama lah sampai. Ibu-ibu bundo kanduang lah tibo pulo. Lah cukuik tibo sadonyo, tingga ka pai jo lai. Kiroe pas ka pai, oto pambao bana nan indak ado. Barati, lai sampai nyo tibo? Manga ko indak, saraik pambaonyo tu bana nan indak ado. Urang nan ka dibao lah cukuik. Saraik paanta nan itu bana nan indak ado. Baitu juo ibadah. Ibadah duha tetap, ibadah tahajud tetap, ibadah puaso tatap, untuak maantakan ka hadratullah tu bana nan indak ado. Kanapo? Karano mamutuih hubungan silaturahmi. Jadi, indak buliah masuak sarugo kecek Nabi. Kemudian itu mangko Nabi mangecek, "Kun kal yaden, wala takun kal ainen." Jadilah kamu seperti dua tangan, janganlah kamu jadi seperti dua mata. Baa mato? Mancaliak samo mancaliak, kan itu nan mato dah. Kok maakuak, samo maakuak, kok nyalang, samo nyalang, barati karajonyo samo, jadwal bakarajo samo, tampek lai badakek. Tapi sakik mato kiri, lai panah mato kanan mancaliak kawannyo sakik? Lai panah? Makik mato kanan, bisa ndak mato kiri kalua mancaliak kawannyo sakik? Ah? Tampek badakek, jadwal karajo samo, karajo pun samo pulo, tapi indak panah caliak-mancaliak. Tidak pernah tegur sapa. Isinyo apo? Duo buah rumah, jarak rumah, bisa mangecekkan putuih badunsanak. Indak saliang caliak. Jangan tiru seperti itu, kata Rasulullah. Tapi Rasul manyuruh, "Kun kal yadain," jadilah kamu seperti persatuan dua tangan. Baa tangan? Bersalaman dengan ulama tangan kanan, bersalaman dengan segala kawan teman jo tangan kanan. Kok manarimo gaji, tangan kanan. Beko lah basobok nan ka lapuak, nan ka busuak, baru sato tangan kiri. Iyo tak? Lai panah tangan ko bacakak? Ah? Lai panah tangan bacakak? Indak. Tapi tangan ko setia. Sore tadi manarimo gaji ditarimo dek tangan kanan. Babali jam ka pasa, abak agiahan ka tangan kiri. Iko ndak mamanggak ko doh, Pak, hanyo mampacaliak. Alun lah ka dipanggakan jam ciek, banyaklah di urang manggaleh jamnyo. Kayo nah, ako contoh. Sia tadi manarimo gaji, tangan kanan. Sia mambalian jam, tangan kanan. Sia nan maagiahan pitih ka urang manjua jam, tangan kanan. Sia nan maambiak jam, tangan kanan. Sia nan mamakai jam? Kiri. Ah, ko tangan ko kan. Iyo. Sainggo baa, gata-gata tangan kanan kiri tanpa diundang, nyo garuik. Gata-gata sabalah kiri, kanan ndak pulo doh dipanggie, ah, digaruik. Kalau gata-gata kaduonyo samo, ah, kan bisa samo manggaruik nah. Saguruah-guruah ari nan kapa di lauik juo, sarusuah-rusuah ati nan gata di garuik juo. Ayah maningga, induak mati, awak manangih siang jo malam, sadang manangih kuduak tagata, walaupun manangih nan kuduak digaruik juo. Sia nan punyo karajo? Tangan. Ah. Itu. Iko, apo namo e ko? Ampu. Ah, di siko ampu, kalau di ibu tu jempol namo e ko kecek. Ah, iyolah, ko ampu. Nan ampu ko nan paliang gadang. Kan iyo nak? Iko baibaraik pamimpin. Baa nan pamimpin? Tahu di angin nan baseru, tahu di ombak nan basabuang, tahu di dahan nan ka maimpok atau purantiang ka macucuak. Tahu di kato nan basilang, tahu di bayang kato sampai, sarato eriang dengan geniang. Balun bakilek alah bakalam, bulalah sangko 30, alun diliek alah tamakan, raso lah tibo di dalam tubuah. Ikonyo. Nan iko, tunjuak, karajo manunjuakan. Tu mangko banamo tunjuak. Iko nan angku-angku niniak mamak. Nan bapucuak sabana bulek, nan baurek sabana tunggang, di anjuang tinggi, di amba gadang. Sandi andiko di dalam kampuang, tampuak jo tangkai di dalam nagari, nan baumpamo kayu gadang di tangah koto. Baurek limbago mantan, badahan cupak jo gantang, barantiang bari balabeh, babungo rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Dapek basanda di batangnyo, dapek basimpua di ureknyo, gantungan cupak nan duo. Partamo cupak buatan, kaduo cupak usali, ka pai tampek batanyo, ka pulang tampek kaba barito. Akonyo. Nan iko, jari apo? Ado urang mangecek jari mati. Kalau di kampuang ambo namo ko jari malang. Tasarahlah. Iyolah. Iko nan jari mati ko atau jari malang, iko nan ulama. Dia tidak ke mana-mana, tapi ada di mana-mana. Yang tahu halal dengan haram, sarato sah dengan batal. Suluah bendang adat limbago, suluah nan bapatang mati, palito nan bapatang padam. Duduaknyo bacamin kitab nan tagak rintang jo pituah, bacahayo sajak dari dunia, bendangnyo sampai ka kampuang akhirat. Akonyo ko. Iko nan paliang tinggi. Sabab tanpa ulama kito ndak pandai sumbayang. Tanpa ulama ndak mangarati kito dek Tuhan. Guru ko lah nan ka maaja kito. Kan iyo? Itu mangkonyo kito liek dalam kitab Mukhtar Ahadis An-Nabawiyah. Nabi pernah bersabda, "Akrimul ulama'a, fa innahum warathatul anbiya, wa man akramahum faqad akramallaha wa rasulah." Muliakan olehmu ulama, sesungguhnya ulama itu pewaris nabi. Siapa yang memuliakan ulama, dia telah memuliakan Allah dan Rasul-Nya. Ai ko nyo ko. Nan iko jari manih urang kayo. Ba mangko banamo kayo, kok ka dibali cincin? Tu jari manih dulu. Kan iyo? Lai untuak ampu dibali dulu nah. Untuak tunjuak dulu. Untuak jari ko urang kayo. Kalau kayo kito rancak, tapi tolong, Bu, sambah manyambah dalam adaik tali batali undang-undang. Tasabuik babuluik manih, tapakai baso jo basi, sarato iriang dengan gendiang. Banamo adaik sopan santun. Jak kayo. Tapi ado lo kayo ko ndak buliah ditiru, Pak. Pitih banyak, saku bajaik, nan ndak capek kareta bairik, ari ujan payuang bakapik, bini ampek lalok di musajik. Kok ka di musajik jo lalok, ka ampek nak urang rumah. Ah? Kan iyo dak? Ai ko nyo. Nan iko, kalingkiang ko, Ibu. Maaf, Bu, ya. Nan paliang ketek jari ko apo? Ah, ko, Ibu. Nan ketek tu. Tapi Ibu jan sedih dulu. Walaupun ketek kalingkiang ko bukan main, balasi kalingkiang jo ampu ma nan manang? Ah? Manang kalingkiang, bara pun tinggi jabatan pemimpin. Siapapun inyo, jan cubo-cubo main jaga kalingkiang ko. Kan iyo nak? Kalau ado nan sikola, Pak, kito caliak sejarah. Julius Kaisar tunduk kepada Cleopatra. Cleopatra tu perempuan. Sia nan mandorong-dorong Nabi Adam mamakan buah khuldi? Ah? Digoda Nabi Adam dek setan iblis, ndak tagoda doh. Dicubo dek Siti Hawa, ba kiro-kiro? Tagoda apo indak? Ma nan santiang Siti Hawa daripado Ubilih? Ih, kalau goda-manggoda di ateh Ubilih main dek, Pak. Kalah Ubilih dek. Maaf, Siti Hawa, Bu, Siti Hawa. Ah, jan bagilih ibu kamu, Bapak. Ambo manyabuik Siti Hawa. Ah. Kalau nan lah bakumpua nan limo ko, ah, ko tangan ko, pantang kusuik indak salasai, pantang karuah indak ka janiah. Kusuik nasi di dalam piriang, cubo bakumpua nan limo ko. Barasiah apo indak? Ah, barasiah apo indak? Ah, cubo pamimpin ciek jo, lai nambah kanyang paruik dek. Atau kini niniak mamak jo, lai abih nasi. Atau ulama jo mangakeh-ngakeh jo tangan dakek piriang tu, lai namuah. Ndak ka kanyang paruik dek ibu bapak. Tapi kalau bakumpua nan limo ko, insya Allah, pantang kusuik indak salasai, pantang karuah indak ka janiah. La falaha illa bil quwwah, wa la quwwata illa bittihadah. Tidak bisa mencapai satu kemenangan tanpa dengan kekuatan. Kekuatan tidak akan bisa terwujud tanpa dengan kebersatuan. Ittahidu, bersatulah kamu, kata Rasulullah. Iko adalah tangan. Jadi, paelok. Paelok dak, Pak? Ah. Jari banamo jari kalingkiang, talatak dakek jari manih. Baa pangana indak ka taliang, alah jaleh paiknyo kecekan manih. Jari banamo jari manih, talatak dakek jari malang, lah jaleh paiknyo kecekan manih, itu tandonyo akanyo lah kurang. Jari banamo jari malang, talatak dakek jari tunjuak, kalau lah sampai aka lah kurang, itu namonyo indak makan pitunjuak. Jari banamo jari tunjuak, talatak dakek kakek cari ampu, kalau iduik indak makan pitunjuak, bisuak mati manjadi hantu. Kalau ndak amuah ditunjuakan urang, masih siap lah marangkak ka dalam limbo. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Alah dulu. Pi awak